Veamos una definición. Sea f definida del intervalo cerrado AB a los reales una función acotada. F es integrable sobre el intervalo cerrado AB si el supremo del conjunto de las sumas inferiores sobre todas las particiones es igual al ínfimo del conjunto de las sumas superiores sobre todas las particiones, donde P es una partición del intervalo cerrado AB. En tal caso, este número común se llama la integral de F sobre el intervalo cerrado AB y se denota como la integral de AB de F. Veamos algunas observaciones. La primera observación que tenemos es que la integral de AB de F recibe el nombre de área de R de F, A, B, si F de X es mayor o igual que 0 para todo X que esté en el intervalo cerrado AB. Si F es integrable en el intervalo cerrado AB, entonces la suma inferior de F, P es menor o igual que la integral de A a B de F y esta a su vez es menor o igual que U de F, P para toda partición P del intervalo cerrado AB. Además, la integral de A a B de F es el único número con esa propiedad. Hasta ahora no tenemos criterios para decir si una función es o no integrable, ni para calcular la integral. Solo conocemos dos ejemplos. F de X igual a C, con X en el intervalo cerrado AB, es integrable, y la integral de A a B de F es igual a C, que multiplica a B menos A. Y el segundo caso es que F de X definida como 0 si X no está en los racionales y 1 si X está en los racionales, no es integrable sobre el intervalo cerrado AB. Vamos a ver un teorema. Si F definida del intervalo cerrado AB a los reales es una función acotada, entonces F es integrable sobre el intervalo cerrado AB si solo si para toda epsilon mayor que 0 existe P una partición del intervalo cerrado AB tal que U de F de P menos L de F de P es menor que epsilon. Es decir, la suma superior menos la suma inferior es menor que epsilon. Veamos la demostración. Vamos a demostrar primero el regreso. Es decir, vamos a suponer primero que para toda epsilon mayor que 0 existe una partición P sub 0 del intervalo cerrado AB tal que la suma superior de F de P0 menos la suma inferior de F de P0 es menor que epsilon. Tenemos que probar que F es integrable. Como sabemos que L de F de P0 es menor o igual que el supremo del conjunto de las sumas inferiores, y esto a su vez es menor o igual que el ínfimo del conjunto de las sumas superiores, y esto es menor o igual que U de F de P0. Ahora nos vamos a fijar en esta parte de aquí. Primero, tenemos que el ínfimo del conjunto de las sumas superiores es menor o igual que U de F de P0. Y ahora nos vamos a fijar en esta parte de la desigualdad, pero la vamos a multiplicar por menos 1. Entonces la desigualdad se invierte y tenemos que menos el supremo del conjunto de las sumas inferiores es menor o igual que menos L de F de P0. Si ahora sumamos miembro a miembro estas desigualdades, nos queda que el ínfimo de las sumas superiores menos el supremo de las sumas inferiores es menor o igual que U de F de P0 menos L de F de P0. Pero esto último es menor que epsilon. Además tenemos que el supremo de las sumas inferiores es menor o igual que el ínfimo de las sumas superiores. Pero esto lo podemos escribir como el ínfimo de las sumas superiores menos el supremo de las sumas inferiores, esto es mayor o igual que 0. Utilizando esta última desigualdad y la que teníamos aquí arriba, que era menor que epsilon, entonces esto es menor que epsilon. Y esto se cumple para toda epsilon mayor que 0. Cuando un número es mayor o igual que 0 y menor que epsilon para toda epsilon,
significa que el número es igual a 0. Entonces tenemos que el ínfimo de las sumas superiores menos el supremo de las sumas inferiores, esto es igual a 0. Es decir, que el ínfimo de las sumas superiores es igual al supremo de las sumas inferiores. Pero cuando una función cumple con esta propiedad, decimos que f es integrable, que era lo que queríamos probar. Vamos ahora a probar la ida, es decir, vamos a suponer que f es integrable. Supongamos f es integrable. Si f es integrable, sabemos que se cumple que el supremo de las sumas inferiores es igual al ínfimo de las sumas superiores. Dada epsilon mayor que 0, existen P' y P' particiones del intervalo cerrado AB, tales que el supremo del conjunto de las sumas inferiores menos epsilon sobre 2 es menor que L de f de P'. Esto es por una propiedad del supremo. Y también se cumple que U de f de P' es menor que el ínfimo del conjunto de las sumas superiores más epsilon sobre 2. Esto es por una propiedad del ínfimo. Entonces vamos a multiplicar esta desigualdad que tenemos aquí por menos 1 y entonces tenemos que menos el supremo de las sumas inferiores más epsilon sobre 2 es mayor que menos L de f de P'. Entonces, sumando estas dos desigualdades, tenemos que U de f de P' menos L de f de P' va a ser menor que el ínfimo del conjunto de las sumas superiores menos el supremo del conjunto de las sumas inferiores, y luego aquí tenemos epsilon sobre 2 más epsilon sobre 2, nos queda más epsilon. Pero como la función f es integrable, el ínfimo de las sumas superiores menos el supremo de las sumas inferiores, eso vale 0. Entonces esto es menor que 0 más epsilon, es decir, esto es igual a epsilon. Por lo tanto, tenemos que U de f de P' menos L de f de P' es menor que epsilon. Ahora vamos a considerar una partición P que contenga a P' y a P'. Entonces tenemos que L de f de P' es menor o igual que L de f de P, ya que P es un refinamiento de P'. Y esto es menor o igual que U de f de P, esto por las propiedades de las sumas superiores e inferiores, y esto a su vez es menor o igual que U de f de P' por ser P un refinamiento de P'. Entonces, nos vamos a fijar primero en esta desigualdad, es decir, que tenemos que U de f de P es menor o igual que U de f de P'. Y ahora nos vamos a fijar en esta parte de la desigualdad, la vamos a multiplicar por menos 1 y la desigualdad se invierte. Entonces nos queda que menos L de fp es menor o igual que menos L de f de P'. De estas dos tenemos que U de f de P menos L de f de P es menor o igual que U de f de P' menos L de f de P'. Pero teníamos aquí arriba, en esta parte de aquí,
que U de f de P' menos L de f de P' era menor que epsilon. Por lo tanto, esto es menor que epsilon, lo que implica que U de f de T menos L de f de T sea menor que epsilon, que era lo que se quería demostrar. Entonces el teorema queda demostrado.